Hello guys, welcome to my YouTube channel. Jotono no lamsogo ani channel ni bisingtei kangkha khayo no rokbai kaham na tongbai na hanai tini ni blog hake chini pot simni simi dolayo thangmani blog no rongnai tongdi tabo hake chaita 45 pasta bajinani tai 15 minute yang tonggo tabo ang nokni angkhori tongo dolayo thangna bagi noroknai tongdi ang tabuk thangkhangke tabuk chandra saduparani simi soitani teren kananangko jirani station thangi a jaga thanga angke praino 18 rogo soginai noroknai tongdi je paisa yapon simi pajak porjonto nai tongdi ani o notice boys Tripura no norok nai tongdi chayawai haikin sari jora markeno nobar sipsik sar kachang tor markeno tongthok sartung asuk thangyako tabuk tini markeno gari bokom tam bagi hingke berai kisa kirima haibongo haifano kiriwoi bokha torna nanggo haisi berai kiri kangke ingya tam bagi hingke uskango thangnai 10 tarik shonibar rono election ADC election ni jarongjak kabangma jagano gundugo rongjak kabangma jagano bulaijak toklaijak kirima singsa jaga jaga tongo amoni bagai tabuk ramorogo lekuno onglak tin haijorao ang asa khayo kaham nongana hane tambage hingke tabuk tini haijorak taisa lockdown bori rejak joto jaga haifano agini sekingya skin lockdown haifano ko gari rokom koitao gari mano saimia oroni simi gari kom kisa manai sini yang tabuk bridge sobajak chandra sadupara bridge yango jongkong bridge saimia koitao gari mano gari naising tongo train ba hingke besi damya gari ba hingke barkeno gari bara 150 rok no hani khnao aboni bagai ang tini hingke last train bai thangnai tongo koitao gari mano saimia aboni bagai kisa aste aste himno gari naising tongana koitao gari mano gari kom koitao gari phaino saimia ang tabuk hingke yo o bridge ni himni sadupara dogan jora thangai tongo tambage hingke o sadupara bridge o thangai asuk jora sogui gari phai hingke ang a sadupara ni simi bazar jora phano riksha kai thangnai bus gari phai hingke riksha phano kaima thangnai ta hingke bus gari phai kangke bang direct gari kawai jirani o borok college chumni o angkhorei college chumni simi station thangai train kainai soitani jodi no sadupara sogui bo sadupara sogui dogan no sogui asini bus gari phai kangkala ang direct bus gari no kanai bus gari hingke direct jirani jora 20 taka nanai ekin noklayo sadupara ni simi bazar jora Champanagar bazar jora riksha bai thangai aro ni simi gari kakebo 20 taka no tamke kichare ro haisi direct gari kakhangke ko dawa taisa gari taisa dawa haisi besi to temyo ko pasta tamya ko teruk thangmana soitani train hingke bereke saisung chuchu kisa tamjani haibongo siring nilani bagi hingke noroknai tongdi je paisa ang tabuk sadupara drop gate to sukoijak forest drop gate to yango sadupara dugan lok tongo tabuk phano gari phaiya ko
tai kisa naisingai gari phaiangke jodi no riksha bai ma thangnai tabo gari phaya ko markeno kisa himui phaimani lengma haingka train bai hingke 2 ghonta baino soguyo gari bai hingke 4 ghonta rok nango tai bise rama hamyani bagui tai bo gari bai omo kisa dupara hingke norok haike no choyawai nai tongdi ang tai bo biskango norok bagui dui tongo hingke norok je payak pas tula nai tongdi hingke dolok tabo kono ang thangmaya ko omo ke Assam Agortala route omo Sadupara Chandra Sadupara yango dogan tongo tabon gari phaya ko tabok din gorom ni bagui kolomani marangka omo gari kaisa koromani kisa korom tero haplaka gari kaisa tongthoglaka gari bo komni bagui naisingma tongo tabo kisa dotima donai ing tongkha tam bagui hingke 5ta tam tongkha aboni bagui doti thangna nang tongo riksha bo kwrui oro riksha phano kai thangna amani riksha maya tai phano tai kisi tongwele manani hingke dolok tabo gari phai tongo tere mura bus jagono ang kai thangsinai tere mura bus phai tongo tere mura bus kawi direct jirani thangsinai gari phaika hingke tabo college somni sokpaijak jirania dasingo bus kuphur thangnai aro no kai phaio tabo college somni simi nongko jirania station jora thangna hingke jirania station o sokpaijak tabo 5ta 35 baji tongo 6ta 10 train phainako tai 35 minute ma naisingnai 6ta 10 oro sokpaika hingke tabuk naising tongo 6ta 10 buphur tamno tai 35 minute achogui ma tongnai naisingei yang dolai digini saka digini yango Agortala o train thang phainai phai tongo omo Agortala o sogi kese phainai yango hingke malgari ko yango ko gari kharimang omo route khaiui khaina bagui khari gari oro tongbaio i train cement rok pathulo iko yango train omo baire ni train phainai omo express aboni bagui batha gya abo marke no kodo train thangpai mani bagui kisa bahimnang rama rok train ke station ko bahimnang kisa ang yang biskango thang tongo jirani station nai tongo 6ta tamna naikha jirani station no train phaiako 6ta 10 se phaina ni sao tai besi krika tai 10 minute tongkha tiket tanpaika mono to jirania ni si mono jora
tiket tanja 20 taka nawa 70 kilometer i tren phai tongka narong no kisa phudungga na mangphiri tren phai tongko yango narong mangphiri nugui mannai aste aste 6ta 15 kai thangka yango sakao ke brok pere yango ke brok pang i kolai koton make kor molai koton make tren phai tongo nokoriya ko tau no tiket tan bayo tren bathak jak besi bathak ya 2-3 minute bathak nai koi phoro kana hani tongo sit to maya epano dogla ma bachai ma thang tren ku tongo hingga korbongka eske paro sofaijak oboni tagisa tangka angke mono ngnai angke khajani tapute bukuk songtini ni bagai osuk jarano tini bagai jatonono hor kaham horengka eske parabo lai roi sijak ya station chikon angke tini ni bagai asuk no jatonono hor kaham joto nai tongnai rok no jotono no hambai